Alegria. Ora bo. Leo ta bai bisa Chef n'e momentonan aki live, pero esaki ta pasando live ora aki riba radio. Nos tin John Freddy hunto cu nos mañana en bo aturata por mir'e e diferente potretnan, videonan tambe riba social media. E Chef ta bisti awor Zenith e preti wowo di Jalice. Un di nan sa hoy preti wowo Jalice ei? Ei ta hoy di nan, esei ta esei ta mucha. Asina e Zenith ta bai corona Jalice como Gran Dama. Cu ta bay representa su organisacion den tres, dos, uno! Ata! Ta corona Jeliz cu ta cla pa bay representa su organisacion otro siman. Jeliz, e microfono aki banda Jeliz, pabien cu esaki y m'a comprende ya caba trabounan cu un par di siman caba andando cu un show. Conta nos un poco kico nos por spera di bo otro siman, Jeliz. Korektamente Lion, mi ta full into it. Semper mi ker a bai pa e Gran Dama Cultural, mi ta kòrda 2019 mi ker a bai pero algo a pasa einan ku mi no por a bai. Pero mi ta kòrda dia si, mi ta tur aña mi ta bai wak e elekshon no, pasobra mi ta gusta e elekshon ei, pasobra mi ta haña algo hopi bunita mes. Kultura, kultura semper mi a karg'é di kurason, semper mi a gusta kultura. I den tur parti manera himi bandera dande tur bo ta haña den dje. Hasta e festivalnan di kultura ku mi ta ta partisipá tambe na City Barrio Brasil mi tabata gusta semper i mi haña great di e parti ki nan organisashonnan semper ku ta organisá pa keda ku e kultura na halto. Danki na Leo Harms ku Chico Sudap tambe ku ta organisá, Freddy Montoya, nan tur ku ta hasi e kultura aki grandi. Sigur sigur. Mi ta kere pa mi ta hasi un invitashon pa dia 27 pa tur hende bin presensiá nos reinanan akto koronashon, pasobra ta bai ta un koronashon. Dus mi ta kere ku e ta bai ta algu grandi pasobra nos tur ta bai bin ku show. Dus nos ta bai prepará ku show, mi mes ta bezig ku e show, mañan mes mi ta mañan mainta mi ta drenta studio pa asina mi por graba pasobra ya tur hende sa ku mi ta kanta. Mi ta kere mi ta bai bin ku un tremendo show, mi ta bai dirigi mi show especialmente na un baluarte na Aruba. Mi por bisa di bia pasobra ya e ta algo grandi pasobra mi kier pa tur hende bini pasobra esaki ta bai ta un un tremendo show. E aña aki mi ta bai mi ta bai dedica mi show especialmente na Harry Cruz. Na Harry Cruz, ok, baluarte di Dande. Corecto, pasobra e aña aki nan e Dande ta celebrando su 50 aña. Dus p'esei mi ta bai bin cu algo grandi, mi no ta bai conta over si di e show, osea ta bai ta sorpresa, pero si cu ami cu mi yu ta bai ta den e show den hunto cu Popcorn Dancer. Nos ta bai bin cu un show, danki na Etseline Figaroa cu a hinca esaki bon den otro hunto cu Francis Tromp. Y mi kier a duna un danki tambe na Janive High Fashion cu e ta preparando mi duro, tambe cu e ta bezig actualmente cu mi trahe cultural, dus e ta bezig cu dos trahe, pasobra ke men cu e apertura mester uno y tambe pa e final ora cu tin e trahe di gala sigur sigur manera tur e reinanan ta bin bunita y tambe mi lo bin hunto cu mi yu homber pa presenta mi trahe cultural. Den nomber di Fundacion Chico Harms mi kier invita henter pueblo di Aruba pa bin participa of bin aprecia y presencia e parada cultural cu nos tin. En principio nos ta celebra di di eigenlijk di diesun edicion paso dor cu corona a bini nos a keda dos aña sin bai parada dus bo no por bisa cu bo tin un vast getal mas bo a perde dos dos aña a pasa caba nos ta gewoon sigui bai dus e ta. E ta bayendo hopi bon te awoki, tur grupo ta antushast, e kandidatonan pa reina ta antushast, esei ta hopi importante, esei ta pa otro siman, pasobra tur ta druk bezig preparando un show ku lo bo esunnan ku bin wak e show ta haya algo di wak di kultura di Aruba i esei ta importante. Bunita, bunita, tremendo inisiativa kuminsá un par di aña pasá i mira por a krese bira grandi, Leo. Sigur, sigur, el a kuminsá hopi chikitu. Mi kisa nos prome parada nos a subi kaya ku mi kesa kasi treshen hende of algo asina. So e dia nos a subi kaya pa prome biaha ora ku nan a hasi desvelo di e kaya Bernardina. Paso eigenlijk e full e happening ki a kuminsa na kas di mi omo, na kas di Chico. El a kuminsa uit un grapia, el a planta su kunuku paden di su kas. E grupo di Madeleine Kelly di Nort nan a nan Conoce Chico na di ban ban tumba e maishi ni nos ta baila riba cay nan a baila riba camin di Sante despues di nan nan di ok Chico ki nos ta haci di otro aña nos ta subi cay asina ta.